Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, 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 aladzim qayyum wa atubu ilaih, la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Al-Fatihah liman qara'allahu wal-Fatihah liman nawayna al-Fatihah liman nabi syekhana abada sayyidina Muhammad abdillah wa rasulullah wal-muhajir ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam muhajir Allah bin Aisyah lisan baqil muqaddam Muhammad ibn Ali wa ala wasallam wa rahim. لا يقبل عطاء سيدي سيد القدر الجيلاني ويقبل عمل سيدي سيد يزيد البستامي ويقبل ربني سيد محمد السمان المداني ويقبل عالم سيدي سيد محمد الغزالي وإلى الرئيسي مولا محمد رسول البنجاري سيد كلام بالرئيسي على جاري سيد الرئيسي يسوب سيد الرئيسي مولا مكاس فناجي إسماعيل وللشيخين من رب الروحين العالم العالم سيد الكرم أبو محمد أمين برس مزيدنا من أورغان سمال البنجار رسول الله إبراهيم وللشيخين كجنون Muhammad Bakirun Syekhina Kemudian Ma'alib Ma'alib Al-Bandani Ilarihi walidina wa ummahatil jami' Syekhina mu'aliman liman anfaq wa mawalahum وجاهدوا أنفسهم لهذه المجلس والجنة سبحان الله الكريم لك الشم والرحمة والمغفرة يولي درجة بالجنة دعا علينا وذرية لجيراننا من بركاته وأنوار وسلام وشهدنا على كرامتهم ينصر النبي زمرته يتوفانا على يخلنا من حسب من قرسك وتعذب على حساب والله رزقنا العلوم اللدنيا والمثاقب والزكاة نجاب الخاتمة رزقنا فهم النبيين على المرسلين والمرسلين المقربين ونرزقنا رزقا جديدا ونكثا خيرا قريبا ذريه وزوجا صالحا وصالحات ويجنبنا كل بليه واذيه وعلى هذه النيه وكلمه صالحه لحضره النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالباتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي. دستور درسكم على سبيل النية به عنكم بحشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وبالفتح يا فتاح عجل ذكرهما وبالعلم النوير يعلم قلوبنا. اللهم واسع مشهدنا باليقين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. Alhamdulillah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas seluruh nikmat yang selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, para kerabat pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Sebelum kita melanjutkan mutalaah kitab Nasaihul Ibad karangan Imam Al-Bantani, kita membaca Fatihah dulu satu kali untuk kesembuhan guru kita, Guru Bakhit Sidin dalam keadaan sakit. Mudah-mudahan Sidin cepat sembuh. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana bi zumrati fid dharain amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sadisah wal 20 an Syaqiq al-Balkhi annahu qala. Nasihat yang ke-26 diriwayatkan daripada Syaqiq al-Balkhi annahu qala, beliau berkata, kana Ibrahim bin Adham yamshi fi aswaqil Bashrah, adalah salah seorang aulia Allah Ta'ala yang bernama Ibrahim bin Adham. Beliau berjalan di pasar Basrah. Nah, Ibrahim berjalan-jalan di pasar di kota Basrah, seorang aulia Allah Ta'ala. Fajtama'an nasu ilaihi, maka ketika sidin ke pasar, maka bakarumbunganlah manusia. Nah, wali pangdola ke pasar. Kan biasanya aulia Allah Tuhan Guru aja jarang turun ke pasar. Nah, ini Ibrahim bin Adham ke pasar sidin, ada yang dicari, ada toh. Nah, kenapa lah? Nah, waktu sidin datang ke pasar, tiba-tiba manusia berkumpulan mengurumungi sidin. Aulia Allah Ta'ala turun. Nah, qala Ibrahim ibn Adham hinna saluhu an qawlihi, ketika dikerumbungi manusia tersebut, lalu ada di antara manusia itu nang bakorobot datangan itu bertakun lawan sidin kepada Ibrahim bin Adham. Mereka bertanya tentang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum, berdoalah olehmu kepadaku, niscaya aku kabulkan. Nah, berarti bertakannya alim dia orangnya, menakuni aulia Allah Ta'ala Ibrahim bin Adham. Ujar bertakannya, wahai guru, Allah Ta'ala berfirman, berdoalah kamu kepadaku, maka pasti aku kabulkan. Nah, kan janji Allah tuh. Jadi jangan bertakon ini, wa ana nad'u falam nastajib lana. Ulun ini sudah berdoa lawan Allah Ta'ala, maka berdoanya munzu dahrin, selama masa, artinya lawas benar dah berdoanya nang itu jadi diminta doanya lan Allah Ta'ala. Falam yastajib lana, sampai wayah ini kada ada kabul. Nah, berdoa hendak ini itu lawas dah berdoanya, lawas banget dah, kada ada kabul doa. Maka Allah berfirman, berdoalah pasti aku kabulkan. Nah, kenapa maka kada kabul? Nah, apa sebabnya? Faqala Ibrahim, maka berkatalah Ibrahim bin Adham, aulia Allah, ya ahlal Basrah, wahai pian-pian penduduk kota Basrah, barataan. Kenapa jadi doa itu kada kabul? Berdoa lawas sudah, maka Allah itu berjanji. Maka Allah itu kan pasti kada menyalahi janjinya. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah itu kada menyalahi janji. Nah, lalu kenapa jadi kada kabul? Li'annahu qad matat qulubukum min 'asyrati asya. Penyebabnya jadi Ibrahim bin Adham, karena apa? Ikam berdoa itu kada nyambung dengan Allah Ta'ala. Kenapa jadi kada nyambung? Matat qulubukum, hati kamu itu mati. Nah, hati kita ini kada hidup, jadi doa kita itu lalu kada sampai, lalu kada dikabulkan Allah Ta'ala. Nah, apa namanya menyebabkan hati kita itu mati? Min asyrati asya, ada 10 penyebabnya. Pakai yustajabu doa'ukum, kayak apa nak dikabulkan doa kalian? Ujar sidin. Nah, 10 macam ini nang menyebabkan doa kita itu nang kada dikabulkan Allah Ta'ala. Nah, panang 10 itu awaluha, yang pamulaan jasidin.
annakum arabtumullah annahu khaliqukum wa raziqukum wa lam tu'addu haqqahu ay bi an ta'buduhu kama amarakum. Nah, penyebab yang pertama adalah kamu mengenal Allah. Tahu ya Allah tuh pencipta kita. Allah nang tukang beri rezeki. Allah nang menyehatkan kita. Allah nang menolongi kita. Tahu pinandu. Nah, walam doa haqqahu, cuman kada menunaikan hak Allah Ta'ala itu. Nah, apa hak Allah Ta'ala? Bi'allam ta'buduhu kama amarakum. Allah menyuruh kamu beribadah kepadanya, tapi kita kada beribadah. Bahasa kitanya tuh Allah menyuruh sembahyang 5 waktu, kita kada menyembahyang. Nah ya tak. Jadi kayak apa nak kabul doa. Doa kita kayak apa nak kabul. Lawan suruhan Allah kada digawe, maka minta lawan Allah. Tapi suruhannya kada digawe. Nah ya toh. Nah kayak kita juga bisa nak buah permintaan macam-macam ini dan itu, kehendak ini dan itu, tapi suruhan sidin kada menggawi, disuruh kada maasi, disindir kada paham, tapi harapan macam-macam. Nah ya itu modelnya itu. Itulah lawan Allah Ta'ala. Perintah Allah kada digawi, kayak apa nak kabul doa. Sanunuh menggawi larut. Nah, larut karena kalau sembahyang kan dianjurkan di awal waktu. Ini sembahyang lah larut. Sembahyang bila Allahu Akbar, sedang ada kita bagaimana melapas gawian, apalagi membuka video aja, bagi membuka HP aja, lapas sedomat bayang. Kecuali ada teleponan, nah telepon juga nadang juhur misalnya. Nah, karena tidak ada panggilan yang lebih penting selain panggilan Allah. Ya Allah. Nah, tidak ada yang lebih utama selain Allah. Jadi Allah kita dahulukan, karena Allah segala-galanya bagi kita. Yang memberi sehat Allah, yang memberi duit rezeki Allah, yang memberi mata melihat Allah. Samaan, kada ada siapa-siapa. Allah hanya meminta bila datang sampai panggilannya menghadap, ada lawas juga Allah Ta'ala. Ya Allah, kayak sembahyang 4 rakaat paling 5 menit, sembahyang subuh paling 5 menit, dilawasakan setengah jam, lalu wiritannya banyak badana lainnya. Nah, jadi disitulah kenapa jadi doa kita itu kada kabul. Jadi hendaknya di dalam diri kita sendiri. Nah, coba amun kita pelihara awal waktu tuh, nah kita pelihara awal waktu lah, rasakan 40 hari jagin kita memelihara waktu tuh jagur bari, coba pelihara waktu 40 hari jagin, jangan diwat waktunya. Pokoknya bila sampai waktu zuhur sembahyang, sampai waktu asar sembahyang, sampai waktu maghrib sembahyang, sampai waktu isya sembahyang. Jangan larut gitu denah. Gawi menitir kawa sampai 40 hari jagin. Rasa akan ada epiknya di orang, ada khasiatnya. Nah, apalagi seumuran awal waktu begini. Nah, ada kita larut terus sembahyang, peparah habis dah injury time hanya sembahyang, mengaji dah maghrib hanya sembahyang asar.
Maji dan maghrib hanya hendak sembahyang asar. Nang digewi kita bapak ngot-ngotan wara. Jadi kayak apa hendak dikabulkan Allah Ta'ala doa Jarsidin. Nah ini kan ya, nasihat Ibrahim bin Adham lawan kita nih. Orang sapasaran bertakun lawan sidin, kenapa jadi kada kabul doa? Jarsidin adalah engkau kenal dengan Allah tetapi engkau kada menunaikan hak Allah. Apa hak Allah? Salah satunya Allah menyuruh sembahyang, Allah menyuruh puasa, Allah menyuruh berzakat, Allah menyuruh berbakti kepada kuitan, paasian, berbakti. Itu kan hak Allah Ta'ala tuh. Itu aja. Nah, Allah meminta itu lah, meminta itu bukan untuk Allah juga, untuk kita juga. Nah, itu penyebabnya. Nah, mudah-mudahan kita diberi hidayah oleh Allah, ditolongi oleh Allah. Amin. Wasani yang kedua penyebabnya Jasidin, annakum qara'tum kitaballah wa lam ta'malu bihi. Engkau Jasidin membaca kitab Allah, membaca Quran, wa lam ta'malu bihi, cuma kada mengamalkan isi Al-Quran. Nah, membaca saja ayat Al-Quran. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Bila kamu dapat nikmat dari Allah Ta'ala, berkisah, berbagi. Kayak itu perintah Tuhan tak. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Bila kamu dapat nikmat, berkisah, berbagi. Ada kita dapat nikmat berenaian, dapat musibah hanya berkisah, tumbur sealaman tak kampungan. Aku jauh kehilangan, aku jauh bangkrut, aku jauh rugi. Sudah dapat nang duit banyak, berjual ini, berjual itu, ranai, berjakat kada, higa-higa. Nah, padahal ayatnya dibaca sebelum subuh sembahyang. Wadduha wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Contoh, nah ayat itu. Artinya membaca Jasidin kitab Allah, ayat Allah, tapi kada memakai. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Allah menyuruh berkorban bila ada duit berlebihan. Kita duit bermiliar-miliar, kada mau berkorban. Nah iya aja tak banyak bisa duit. Aku sudah aja berkorban jar. Berkorban tuh saban tahun. Kada seumur hidup sekali kada. Berkorban saban tahun mun ada duitnya. Mun nya kada ada tahu juga Bang. Lain bakikah. Kalau berkorban itu saban tahun dianjurkan oleh Allah Ta'ala. Kada kawa nangga kerbau sapi, kada kawa sapi kambing, kada kawa sorangan bakawan. Nah kan itu dah betulungan. Ya jarang beirisan tapi betulungan ngarannya tah. Mengamalkan perintah Allah. Nah itu kan hak Allah juga tuh. Nah, kamu membaca kitab Allah tapi kamu kada memakainya. Al-Quran menyuruh wa aqimus salata wa atuz zakah. Dirikanlah sembahyang, keluarkanlah sedekah atau zakat. Ujar ulama bahari, bila imbas sembahyang itu bersedekah. Itu dalilnya orang bahari bila imbas salam sembahyang lalu cilingan beredar. Itu mengamalkan ayat Al-Quran. Kita imbas sembahyang Jumat ya kalau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Al-Fatihah, tong ting tong ya kalau masih itu. Nah itu perintah Al-Quran tuh. Imbas sembahyang bersedekah. Cuman kita ting-tongnya hanya Jumat aja lah, cilingannya berjalan. Padahal sayugiannya itu saben waktu tuh
celengan tu berjalan tu. Itu perintah Allah, imbas sembahyang bersedekah. Itu dalilnya. Imbas sembahyang tu bersedekah. Berapa ada? Itu sarana kita mengamalkan perintah Al-Quran. Ada kita berjumat aja ya, kalau ada raya. Coba di kota 5 waktu berjalan celingan orang. Matapura atau Zuhur, Asar, Maghrib, Isya berjalan celingan apa? Mengamalkan perintah Al-Quran. Wa aqimus shalah wa atuz zakah. Dalam Al-Quran itu 16 kalimat perintah aqimus shalah wa atuz zakah itu pasti berumbai. Aqimus shalah wa atuz zakah, wawnya itu waw atap, artinya imbas sembahyang itu bersedekah. Dianjurkan lawan kita. Bahkan satu ulama mentafsirkan tanda-tanda orang sembahyangnya diterima, orangnya itu pemurah. Itu menafsirkan ayat wa aqimus shalah wa atuz zakah. Menafsirkan itu tanda sembahyang kita diterima, kita tuh pemurah. Buktinya kita bersedekah. Itu jadi orang mandeki cilingan di masjid, mandeki orang cilingan dilanggar, mengamalkan Al-Quran. Karena mesti banyak. Yang paling halus gini diambil. Apa yang paling halus ini 200 rupiah. Paling halus duit ya lah 100 rupiah kah? 200 kah? Paling halus. Jangan supan berbuat kebaikan. Nah, itu jadi penyebabnya kenapa jadi doa kada kabul, karena kurang sedekah kita. Sedekah kita kurang. Nah, wasalis yang ketiga penyebabnya kenapa jadi doa ditolak, idda'aitum adawata iblis wa walaitumu. Nah, kamu mengaku, kamu mengikrarkan bahwa iblis itu musuh kamu, tetapi kamu malah taba'tumuhu fi awamirihi, tetapi kamu malah mengikuti gawian iblis. Nah, maka iblis itu musuh kita aja, yang menyesatkan kita. Iya, tetapi gawian iblis dituruti. Nah, ini ujar Ibrahim bin Adham penyebab doa kada dikabulkan. Apa gawian iblis tu? Macam-macam menguya orang, menyembati orang, ma'adu asa, apalagi dendam, riya, ujub, takabur, sum'ah, syarahul kalam, ketujuh banyak pandir, syarahul ta'am, ketujuh banyak makan, syarahul manam, ketujuh banyak guring, macam-macam gawian syaitan. Nah, adanya di sini mengaku bermusuh lawan iblis, tapi gawian iblis diumpati. Nah, lalu kayak apa di sini hendak kabul doa kita. Makanya supaya pengabulan jangan nuruti gawian iblis. Nah, makanya kita terjun bila hendak doa tu minta doakan lawan tuan guru. Karena tuan guru tu hati sidin terjaga. Guru doakan ulun, guru doakan kami, minta doa. Makanya bila bersalaman orang alim tu doakan ulun, doakan. Karena orang ngambil ilmu sidin tu, hati sidin tu terjaga. Ibarat ada juga tak orang pada kita, amun kita bilang nang camoh lalu hati, ya lah, amun kita ni camoh lalu hati, kenapa? Pahirian ada pada kita, dengki iya juga, sombong gawian hari-hari, pamalar iya juga, sum'ah maginnya, dendam banget benar, semuaan kita gawi kayak kabul doa kita. Mun tuan guru tu sidin orang alim tu, apalagi wali, hati sidin terjaga. Nah, makanya kita minta doa supaya kabul. Nah, jadi penyebab di sidin Ibrahim bin Adham doa kita ditolak itu adalah kita mengikuti gawian syaitan.
macam-macam gawean setan tok nang kita kada sadar nya memang iblis itu menggoda kita tuh halus. Disebutkan dalam sebuah hadis itu lebih halus daripada darah mengalir di dalam tubuh kita. Kita di dalam tubuh ini darah mengalir merasalah kada berasa kalau padahal 1 menitnya itu nah darah kita ini dipompa oleh jantung itu 70 kalian 70 kali berputarnya anu nih jantung darah kita nih jaka ibarat mesin domping itu banyu itu berapa kali berputar di dalam dari kita kata juga darah kita ini mengalir kayak mesin domping darah ini berputar aja berasalah darah itu mengalir kada merasa padahal rancak benar berputar. Nah, iblis menggoda kita itu juga menyuruh kita begawi nang maksiat, menyuruh kita begawi nang kada baik. Kita banyak kada sadar. Sudah terjadi musibah hanya kita sadar astagfirullahaladzim aku salah. Astagfirullahaladzim aku khilaf. Nah itulah kita manusia. Nah, itu iblis tuh halus tuh. Makanya kita berlindung melawan Allah Ta'ala daripada iblis itu. Makanya banyak a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Simpel tak? Cuma hanya kata gawe kita. Paling-paling kita baca a'udzubillah itu ada kilat hanya a'udzubillah. Ada kilat hanya a'udzubillah. Atau hendak mengaji hanya a'udzubillah. Padahal sebenarnya kita auzubillah itu setiap kali kita dianjurkan berlindung kepada Allah dari syaitan itu. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Nah, apakah berlindung dari bisikan syaitan? Ya bisikannya dia halus daripada darah nang kita kadang-kadang kada sadar. Parasa kita gawian kita tuh bujur padahal salah. Nah, yang kita berlindung nih kita berlindung lawan Allah Ta'ala daripada sesuatu perkara nang kita tuh merasa bujur padahal salah. Berlindung kita dengan Allah Ta'ala supaya kita tuh diperlihatkan Allah Ta'ala nang salah tuh bujur-bujur salah, jangan diparaki, jangan digawi. Sekiranya Allah Ta'ala tuh menampakkan lawan kita nang baik tuh bujur-bujur baik di mata kita dan kita malah itu baik dan ditolongi oleh Allah kawa menggawi nang baik. Makanya kita berdoa terus kepada Allah. Intinya doa itu kada ampih, doa harus depan sambil berikhtiar kita meninggalkan nang kada baiknya. Tunggal di kita membuangi, tunggal di kita menjauhi sifat-sifat iblisiah itu nah. Tunggal di kita berikhtiar kita berusaha menghilangkan sifat iblisiah. Apa sifat iblisiah? Termasuk sifat malas, sifat pengulir, kulir beramal, kulir beribadah, kulir nuntut ilmu, macam-macam alasan. Tunggal di kita kurangi supan magaul, supan berbuat baik, tunggal di kita buangi. Jangan dituruti bisikan syaitan yang supan itu. Aku hendak ajak ke majelis jar cuma supan. Nah itu iblis tuh bisiki supan tak. Jangan disupanakan. Supan turun jaba makanan pengen jadi kira orang karena makanannya jangan didengarkan turun. Masa orang beri makanan kada diterima? Iya kalau masa orang beri makanan kada diterima? Turun. Itu bisikan syaitan halus. Supan nak ujar, hendakai cuma supan, hendakai cuma kulir. Itu bisikan setan. Jangan dituruti, pokoknya turuti anu aja, gawi selama itu kebaikan. Nah, ada ikhtiar dari kita supaya kita tuh ingin selamat. Kita bila hendak berbuat baik itu jangan ditunda, karena umur kita kada tahu. Apabila kita habis umur kada tahu. Kaina mahadang pabila itulah bisikan setan. Belum tuha lagi jar. Mati kada madang tuha.
aku belum tuntong lagi gawian aja. Mati kadang-kadang tuntong, banyak jahat di gawian mati ya kelak. Itulah artinya segala kebaikan kita jangan kita tunda, berusaha kita memulai kebaikan dari sekarang. Summa qala rabi'u annakum damar berasul tarakum asarahu wallah subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala beri petunjuk dan hidayah kepada kita. Allah kabulkan segala dosa, segala hajat kita. Allah ampuni segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita dan guru-guru kita. Allah luaskan rezeki yang halal lagi banyak lagi berkat. Allah tolongi dalam taat amal ibadah. Allah selamatkan dari fitnah dunia fitnah akhirat. Allah golongkan kita bersama-sama orang salih di dunia dan di akhirat. Allah hazihi niyyah wa kullatin salih hasanah bil nabi suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Maulana ya Maulana ya sami' du'ana برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد تقبل لغنا منانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا إن أخطأنا أو خطب دهانا لا يكشف ضرنا غيرك يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا إن أمر أعيانا أو دار هنانا لا نرجو منجاة إلا من مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا في رجواك مولانا أشهرنا اللجفانا فامنن يا مولانا بفضلك لا تنسنا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا إلهي واحمي حمانا ودمر من عدانا جد فضلا وإحسانا لأقصانا ودنانا يا مولانا دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا رب اسمع شكوانا وأجب ربي دعانا جمل وأجل مرعانا لا تخيب مسعانا مولانا يا سميع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا مولانا يا سميع دعانا بحرمة محمد تقبل دعانا مولانا يا سميع دعانا برحمتك تقطع رجانا اللهم انفعنا بما علمتنا رب علمنا ينفعنا وارزقنا وارزقناك على كل شيء اللهم اغفر لنا ما اخطانا ما تعمدنا ما سرنا ما اعلنا ما تعلم به منا لنقل المغفر لا اله الا انت اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله